ning sarate monggo para bapak lan para ibu sebelum ajal menjemput bertobatlah kita sekalian. Mohonlah ampunan kepada Allah. Sebab boten wonten zat ingkang paget paring pangapunten illallah kecuali Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Al-ayah sadaqallahul adzim. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh ini sepuh yang senantiasa kita muliakan. Dumateng para jamaah pengaosan Al-Muttaqin di HJ 45 Kabupaten Temanggung, kakung putri sepuh anem rahimakumullah, linanggung dumateng sedaya pengurus Majelis Taklim Al-Muttaqin yang senantiasa kita muliakan. Yang pertama dan utama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala limpahan rahmat, nikmat, hidayah, inayah serta mau'unahnya kepada kita sekalian. Sehingga alhamdulillah pada pagi yang cerah ini, tepatnya tanggal 27 Safar 1445 Hijriyah, bertepatan tanggal 13 September. Kaset sumber 2023. Allah mempertemukan kita sekalian di forum dan majlis yang mubarakah ini. Mudah-mudahan langkah kita, lambaian tangan kita menuju majlis ini dicatat oleh Allah sebagai amal solih dan amal solihah, sebagai amal silaturahmi, amal tolabul ilmi, dan amal mahmudah yang akan menjadikan lebih berat timbangan amal kebaikan kita, khususnya minat dunia hatal akhirah. Yang kedua, salawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhiruz zaman,
yang senantiasa meneladani umatnya, yang telah mengeluarkan umatnya minadz-dzulumati ilan nur, dari kegelapan kepada cahaya terang benderang di bawah sinar Al-Qur'anul Karim. Mudah-mudahan kecintaan kita dengan wasilah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, mudah-mudahan kita sekalian digolongkan oleh Allah menjadi umatnya yang pada saatnya nanti berkesempatan mendapatkan syafaatnya, utamanya besok di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada penghujung minggu terakhir di bulan Safar 1445 Hijriyah, pagi hari ini kawula dipun panggihaken dhateng panjenengan sami pada situasi yang lebih cerah, karena pakaian ibu adalah pakaian yang sangat cerah sekali, yang menunjukkan tua hanya dalam hitungan, tetapi muda dalam semangat, bahkan tetap berjuang li'ila'i kalimatillah, tetap melanjutkan kehidupan ini sampai penghujung nanti Allah akan menjemput kita sekalian. Hadirin hadirat rahimakumullah, karena kita berada pada penghujung bulan Safar, insya Allah nalika pinaringan panjang yuswa, nalika Allah maringaken kesempatan lebih banyak menghirup udara segar lagi, dalam hitungan beberapa hari kita akan memasuki bulan yang mulia yang disebut bulan Rabiul Awal, bulan yang di dalamnya adalah bulan di mana Allah melahirkan seorang utusan yang setiap hari kita sebut asmanya, yang tiap hari kita eling, bahkan yang setiap hari kita uluk salam, bahkan kecintaan kita sering dibuktikan dengan suka membaca sholawat, sebagaimana dawuhnya Allah wonten saklebetipun Al-Qur'anul Karim. Kita sering dipanggil oleh Allah, wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah. Kenapa? Karena Allah, malaikat-malaikat Allah semuanya bersolawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu menyongsong bulan Rabiul Awal, perkenankanlah kami tadi membacakan satu ayat ingkang panjenengan sampun nglothok insyaallah asring kita waosaken, tetapi pada pagi hari ini untuk lebih mengfokuskan kita jujuk surat Ali Imran ayat 135. Kenapa kawula jujuk? Keranten para rawuh, ternyata setiap kita, setiap manusia, kata Nabi, pasti punya salah. Setiap manusia, boten tua, boten enom, boten pejabat, boten rakyat, boten piantun ageng, boten piantun alit. Kullu bani Adama khata'un. Tiap-tiap anak Adam itu pasti dia
tidak akan terlepas dari perbuatan khilaf dan dosa. Kepada sesama teman, kepada ortu, mungkin kepada suami, lebih-lebih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang nek metu kesete Ibu, nggih kaya ngoten nika. Kadang-kadang niku Bu, duka panjenengan nggih boten. Kadang-kadang nek rasa dengkule ya Allah, ora dijek nang musala ya abote panggilan ngoten pun terus mawon. Tapi kadang-kadang kita berbuat khilaf, kita berbuat dosa kepada Allah. Ini manusia. Mula setiap sebagus-bagus orang yang berdosa, kata Nabi, at-tawwabun, namung tiang-tiang ingkang kersa mertobat dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada jalan lain. Mboten wonten mergi sanesipun sebagus-bagus orang yang mengakui kesalahan, malam yughir. Kapan kita sadar? Pokoknya sakderenge tekan pojokan gorokan. Ngoten Ibu, setahun lama, sebulan lama, sehari lama. Ya Allah, 1 jam lama, 60 menit. Tapi malam yughir, sebelum nyawa kita sampai di tenggorokan. Karena ternyata para rawuh Gusti Allah menika zat penerima taubat. Ternyata Allah lah zat yang maha pengampun. Sebanyak apa dosa dan kesalahan kita. Lebih-lebih lagi kita sampun numpuk-numpuk tangan Yosua kados mekaten. Sampun dipun paringi ayat lan tanda kebesaran Allah, utamanya dalam tubuh kita yang menandakan yang menandakan bahwa dunia ini adalah fana, rusak, fana. Wonten surat Ar-Rahman meh badhe kelas Ibu. Nggih, Gusti Allah ngendika kullu man 'alaiha fan. Semua sedaya ingkang wonten ing saklumahing donya menika fana, rusak. Nggih termasuk kita menika. Dari muda Ibu kita ngelus-elus menika Ibu. Rumiyin lak kaku Ibu. Sak menika menapa Bu? Sak menika empuk, sak menika kinjur-kinjur, mbok arak dikek email cleanser kaya napa? Mbok arak diparingi foundation setebal apapun, menua itu pasti. Kullu man 'alaiha fanun. Sebab wa yabqa wajhu rabbuka dzul jalali wal ikram. Berdasarkan beberapa atur kolok wau, mula perkenankan kami mengambil tema keutamaan tiang-tiang ingkang kersa bertaubat datang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasar hukumipun para rawuh wonten ing surat Ali Imran ayat 132. Gusti Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarum. Lan tiang-tiang ingkang sampun kelampah nindakaken perbuatan-perbuatan ingkang keji
perbuatan ingkang awon, perbuatan ingkang fahisyah, ingkang asring kasebat dosa, melanggar aturanipun Allah. Audzalamu anfusahum, menapa maneh lan tiang-tiang ingkang sampun klampah nindakaken zalim dhateng awakipun piyambak-piyambak. Saking jahatipun menungso wonten ing jaman modern, kepara dhateng menungso sanes ya kaya ngono jahate menika jaman wis tuwa wong karo awake dhewe wae kadang zalim. Jangankan kepada manusia lain. Mula lak sakniki-niki beritane saya gegiri si ibu luar biasa. Teko-teko ditemukan 4 mayat tanpa kepala. Ya Allah. Wis dipateni ijeh dicopot sirahe meneh. Menungso niku nek jahat ngluwihi makhluke Allah sakdedene menungso. Tapi menungso menika ingkang sae luar biasa ngantos Allah masrahake donya saisine supados upakara, supados menikmati kabeh foyu kemaslahatan manusia nang alam dunya. Ngantos dipun nas dados khalifah fil ardi. Mila para bapak lan para ibu, alhamdulillah semakin ngrembaka jamaah al-muttaqin nuwun inggih tiyang-tiyang ingkang mendekatkan diri dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Saya kathah, saya tambah. Amin amin. Allahumma amin. Lan tiang-tiang ingkang sampun berbuat zalim dhateng awakipun piyambak, zakarullah. Konsep Al-Quran adalah jangan tunda, segera sebut asma Allah, perbanyak zikrullah, zakarullah. Segera perbanyak menyebut asmanya, segera banyak zikrullah, zikir menyebut asmanya. Boten sisah bibar salat kemawon, boten sisah namung nalika kita terbangun di tengah malam. Kepara Gusti Allah dawuhi, kapan kamu harus senantiasa mengingat Allah? Waktunya baca surat Ali Imran para rawuh. Teng mriko sak terasipun boten namung 135. Tenggen ayat 109 setunggal Gusti Allah maringaken dawuh, kapan kita harus mengingat Allah? Ketika beribadah, ketika duduk kados mekaten, ketika bersila, ketika berdiri beraktivitas, baik menika nembe menghadap Allah, nembe bermuamalah, berdiri, duduk dan terbaring. Itulah masa kita sedaya didhawuhi tansah zakarullah, mengingat dan mengagungkan asmanya, supados tansah kemutan dhateng Allah. Wong kuwi angger cepak karo Gusti Allah, zikiripun kathah, insyaallah iyambake badhe tergolong fatubu ilallah. Kemudian dia akan menyesali hal-hal negatif
yang dulu pernah dilakukan. Hal-hal kesaenan ingkang rumiyin dereng nate dipun lampahi Ibu. Ayo ya aku mbiyen itu gini, aku akan menambal kekurangan. Aku akan nututi kula lan panjenengan sami badhe menambal kebaikan-kebaikan keranten Allah sudah memberikan menapa pengetahuan ingkang kathah melalui thalabul ilmi. Zakarullah. Disitulah masa kita zikir menyebut asmanya. Keranten tiang-tiang ingkang berdosa, satu berbuat fahisyah, dua berbuat zalim. Fahisyah menika jumlahipun kathah sanget ingkang jahat ya hal yang menentang larangan-larangan Allah. Menika hal ingkang menjijikkan, nindakaken perkawis-perkawis ingkang dipun larang dening Gusti Allah. Lah syaratipun, jalanipun, sakderengipun kita tinimbalan wonten hal sing ngremenaken manah. Nggih menika keutamaanipun piyantun tobat, menyesali, berhenti saking tindakan-tindakan ingkang merusak sedaya amaliyah kesaenan, yaitu berbuat dosa dan maksiat. Mula Gusti Allah nglajengaken fastaghfiru lidzunubihim, age-age. Ora tok nyebut asmane Allah, zakarullah, tidak hanya menyebut asmanya, tetapi mohonlah ampunan atas dosa-dosa yang sudah kelewat kita lakukan. Fastaghfiru lidzunubihim, maka bersegeralah memohon ampunan. Aja mundur-mundur engko ndak selak kecegur sumur, sebab kita ndak tahu kapan masanya. Kita ndak tahu tanggal sekawan belosowan datang Bu Hajah Ida Fitriyah. Tapi ternyata tanggal 10 jam 3 dini hari Allah memanggil, Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allah memilih orang-orang terbaik, penjaga Al-Quran di bumi ini satu demi satu. Orang-orang baik dipanggil oleh Allah, tidak harus menunggu stroke, tidak harus menunggu gula darah yang tinggi, tapi ternyata hanya dalam hitungan berapa bulan Allah memberikan sakit sebagai pengingat bahwa manusia ada masanya. Mboten dipilih sing 72 dhisik, sing wis 80 yang sudah masuk ke tahun hampir angka 9, tetapi ya Allah 50 saja belum jangkep. Di angka 49 tahun Allah sudah memanggil. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosanya, menerima semua amal baiknya, dan memberikan kekuatan, ketabahan dan kesabaran kepada suami dan anak-anaknya serta keluarga besarnya. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kondur malih fastaghfaru, maka segera mohon ampunlah lidzunubihim, atas dosa kita. Duka pas nen kita, duka menika sampun sepuh, duka ketika kita masih menjabat, duka dengan tetangga kita, duka kepada Allah ketika kita enggan melakukan
Menapa perintahipun bersegeralah memohon ampunan. Karena faman yaghfirud dzunuba illallah. Ternyata mboten wonten zat ingkang sanggup memberikan ampunan kecuali Allah. Tidak ada zat yang sanggup memberikan ampunan illallah kecuali Allah. Dengan syarat walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Shadaqallahul adzim. Tapi syaratipun jangan kau ulangi lagi dosa-dosa yang lalu, entah itu perbuatan fahsya, entah itu perbuatan zalim, entah itu perbuatan ingkar, entah itu kemusyrikan. Walam yusirru, jangan kau ulangi lagi ketika engkau termasuk orang-orang yang mengetahui. Shadaqallahul adzim. Hadirin hadirat rahimakumullah. Mila kanthi punika Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakta sampun ngendika innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Sak temene Allah Subhanahu wa ta'ala bakal nampi sedaya tobatipun para hamba sakderengipun nyawane dumugi pojok tenggorokan. Malam yugharghir. Mila kanthi punika Ibu wonten setunggal riwayat ingkang dipun ngendikaaken dening sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu mireng ngendikanipun Kanjeng Nabi mekaten maktubun haulal arsy qabla khalqi Adam alaihi salatu wassalam bi arba'ati alafi sanatin. Qala wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila shalih. Al-hadis sampun tertulis wonten ing sekitar arsy qabla khalqi Adam alaihi salatu wassalam bi arba'ati alafi sanatin. Sampun tertulis wonten ing ngaras ninggil menika Ibu sakderenge Gusti Allah nyiptakaken Adam alaihi salam 4.000 tahun sebelum Allah ciptakan Adam. Dangu sanget. Menapa seratanipun? Lah Gusti Allah ngendika wa inni la ghaffarul liman taba wa amana wa amila sholihan. Al-hadis. Wa inni lan sak temene ingsun Gusti Allah. Niki pancen kolak menika Gusti Allah ngendika. Sahabat Ali ngendika nggih mireng saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang bersabda mekaten tertulis wonten ing aras. Bilih kawanewu taun saderenge Allah nyiptakaken Adam alaihi salam menika wonten seratanipun kala Allah ngendika wa inni la ghaffarun dan sungguh aku Allah la ghaffarun mesti bakal ngapura marang umat menungso nang alam donya. Menungso sing ngendi sing bakal oleh ngapurane pangeran syarate 3 Bapak. Mboten namung sing resik tak. Syaratipun 3. Liman taba wa amana wa amila sholihan.
niki kedah bergandengan. Nomor setunggal tiang-tiang ingkang kersa mertobat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Seberapapun dosa kesalahan ibarat sebanyak buih di lautan. Kanjeng Nabi nate gagas, nate nyontokake walaupun manusia dosamu sebesar lengkungan bumi. Bumi niku lak bunder nek tenggen peta menika. Lengkung bumi niku ageng lan banyak dosa kita. Tapi Gusti Allah, ampunan Allah lebih besar, lebih agung langkung kathah. Maka Allah bersumpah, wa inni la ghaffarun. Ning syarate monggo para bapak lan para ibu sebelum ajal menjemput bertobatlah kita sekalian. Mohonlah ampunan kepada Allah. Sebab boten wonten zat ingkang waget paring pangapunten illallah kecuali Allah. Lah orang-orang yang bertobat menika kedah tiang-tiang ingkang wa amana wa amila sholih. Sadaqallahul adzim. Kita harus menyesali hal-hal buruk ingkang sampun kelampah, ketidaktaatan kita. Gelo ayo ya arek bukti karo wong tuwa wis padha sumare. Coba bapak mbok ijeh ana kepengin nyeneng-nyenengake bar biyen melune prihatin tekan mulyane ora ketemu. Biasane sing jenengane menyesal niku nanggung. Nek wong Jawa ngendika gelo ki ora tau nang ngarep, nek gelo ki mesti nang mburi. Tapi gelonya tiang-tiang ingkang iman adalah fatubu ilallah. Bertobatlah kepada Allah, kuatkan keimanan kita di dalam dada hati kita. Sak kenceng-kencengipun dipun buktekaken wa amila sholihah. Aku kemudian gak nom jan cetil banget, ternyata cetil ke ora nyugei, saiki tak lumanah. Keimanan menuntun kita beramal kebajikan. Aku kemudian galak banget, ternyata galak tidak menjadikan mereka yang digalai semakin baik, tapi malah dengan kasih sayang, dengan uswah hasanah, dengan keteladanan yang baik akan tercetak generasi penerus yang lebih baik. Gelo biasane nang mburi, tetapi karena dorongan sanggup untuk bertaubat, sanggup imannya senantiasa ditebal dan kuatkan, maka harus membuktikan diri kita wa amila sholihan. Monggo kita sareng-sareng kita buktikan ke depan untuk bisa melaksanakan perbuatan-perbuatan kebajikan, perbuatan uswah hasanah, perbuatan yang mahmudah, perbuatan yang sesuai dengan uswah hasanahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ingkang saklajengipun para hukama
ahli hikmah, para winasih ngendikaaken dari mana titenanipun tiyang-tiyang ingkang kersa mertobat dhateng Gusti Allah. Sing kaya apa jenise, tandane sing ngendi, wong-wong sing gelem betul-betul liman taba wa amana wa amila shalihan. Ternyata para hukama sepakat ada 4 tanda. Yang pertama, tiang-tiang ingkang mertobat mesti kersa mengendalikan, memperlihatkan lesanipun, menjaga lesannya dari ucapan-ucapan yang berlebih, ghibah, adu domba, dusta, ghibah, adu-adu, dusta. Dusta niku lak saking mriki. Bu kagungan Bu ancan sak ndil ora duwe padahal duwe 3 ndil. Tapi mature sak ndil ora duwe. Kan berarti yang ditipu bukan temennya, dengan diri kita aja ngapusi. Orang yang bertobat adalah berusaha mengkondisikan lesanipun, menjauhkan diri saking ucapan-ucapan ingkang boten migunani. Mula sering diibaratkan diam itu adalah emas. Diam itu adalah emas. Daripada banyak ning nono artine, lebih baik diam. Tanda yang pertama, Bapak, tanda orang-orang yang bertobat adalah buktikan bahwa mereka orang-orang yang bisa menjaga lesannya, menjauhkan diri dari hal-hal tadi. Dusta, ngapusi ya memang tidak boleh. Ghibah, malah wis ana lagune. Tapi kita ora pas nek nyanyi-nyanyi teng mriki ghibah. Wong pancen paling penak kuwi lak goleki salahe liya. Nek salahe dhewe ya tutupono sak kandel-kandele, ora ketok. Mula guru bahasa Indonesia sering kuman di seberang lautan tanpa gajah di pelupuk mata ia datang. Lesan golek salah. Liang, ghibah, adu domba, niku nggih lesan, ngeduduk. Tak omong ngene ya, mengko lak tekan omah lak nesu karo bojone. Bu, nyok mau kok merah karane jenengan ki lho bocah elek ayu. Adu-adu, padahal tidak dibilangkan. Dibilangkan tidak mesti orang yang bidu itu tersulut ataupun tidak. Tapi kita sudah berbuat hal ingkang menapa zalim kepada orang lain. Ali Imran 135. Ingkang angka kalih mboten namung lisan. Mula para rawuh urusan bertobat menika aja mung kapok lombok, tapi betul-betul lesan kita terjaga. Salamatul insan fi hifdil lisan. Manusia itu kalau pengen selamat, kondisikan lisan dengan sebaik-baiknya. Monggo zakirin tiang-tiang ingkang tansah berzikir. Arak gawe apa? Ucapno kalimat-kalimat sing apik. Mau istighfar, mau tahmid, mau tahlil, sak dalan-dalan la ilaha illallah. Boleh. Karena apa? Teringat tidak ada Tuhan yang pantas kita sembah illallah kecuali Allah Rabbul Jalal. Niki lisan yang senantiasa berzikir.
Yang kedua, orang yang bertobat harus dibuktikan dia bisa menjaga hatinya dari sifat-sifat yang buruk, bahkan terjauhkan dari kedengkian, dendam, dan penyakit-penyakit hati yang lain. Terus ternyata tobat mboten namung wonten lambe Bapak. Kedah dipun buktekaken minal lisan ngantos dalam hati. Atine ki kudu resik. Jangan ada kedengkian kepada orang lain. Kadang-kadang ati kuwi nek reget, tanggane oleh nikmat mawon dhewe masuk angin. Ayo ya. Nyongke wis dasar ket wingi urung ana sing maju. Lah mangkono ke kayane ora buka ning kok batene del-delan. Pancen kono ke memang tuyule gede-gede ngarani suudzon. Suudzon lan sak panunggalane. Bukan mengkoreksi diri wonten pundi kekurangan kita, mungkin sebagai pedagang, mungkin sebagai pengusaha, mungkin sebagai karir apapun juga mboten digoleki kekurangane ning angger weruh kesuksesan liya mumet. Niku sing diarani menungso ketemplean sifat dengki, bahasa agamanya al-hasud. Lah al-hasud menika la yasud, tekan kiamat wong ki angger sing mendokol teng mriki niki pokok ora seneng. Angger ana kancane sak kantor munggah pangkate, wah dinengke sesasi betet. Nek perlu ora takoni, nek perlu kanca liyane kabeh diomongi. Kae pancen penjilat. Tek apa meneh kita orang wedok jan sok kaya ngono kae. Mumpung bapak-bapak sedikit, ibu menang perempuannya banyak. Bapak-bapak sedikit ngoten. Niki kadang-kadang begitu. Yang kedua, orang yang bertobat buktikan hatinya bersih. Melihat orang lain sukses, ikut membaca tahmid. Alhamdulillah, derek syukur ibu, derek bina. Mugi-mugi tambah berkah lan manfaat. Orang lain dapat nikmat. Orang lain dapat musibah, boten keplok. Boten, wah syukur. Wah salahe. Wah wis kono mudhar-mudhar dhewe mboten. Tapi ya Allah ibu derek tehatos. Mugi Allah gantos kesusahan panjenengan, di balik susah ada kebahagiaan. Wong kengger atine apik para rawuh, landung pikirane insyaallah mapan sare niku amblek Bu. Dongane urung entek pun merem Bu. Oh, nggih. Tapi angger wis entek nika, dongane kabeh wis diwaca, kok ijeh ana wae sing gantung nang kene. Kae petek ana sing dipikir, ngoten ya. Dadi mboten saged dipun akusi para rawuh. Mboten saged dipun akusi, mula monggo kita bersihkan hati. Ingkang angka 3 para rawuh tebihana tiang-tiang ingkang jelas-jelas jerumusaken kita dalam jurang kenistaan. Jauhi teman-teman yang buruk, jauhi pihak-pihak yang menyesatkan kita. Wis ngerti nek ojol napa nika pinjaman napa online lah dan lain sebagainya. Ya ojo cepat-cepat. Carilah yang resmi,
carilah yang bonafit, ojo cepak-cepak hal-hal ingkang sampun jelas jerumusaken kita ke jurang kenistaan. Shadaqallahul adzim. Yang keempat terakhir para rawuh, orang-orang yang bertobat harus dipun tandai dengan senantiasa mengingat ajan, tansah kemutan pati, tansah kemutan pati. Terus pati iku wis do nampa nalikane icik ana guwa garba. Ya mbak wis dijatah arak swidak, arak 70, arak 80, ajeng kamandasa gangsal pun dijatah yuswa kita masing-masing. Tapi kita mboten kertos, namun hanya di tangan Allah, Zat yang Maha Kuasa yang mengetahui umur, jodoh, rezeki. Kita namun berusaha memohon berikan yang banyak dan berkah, berikan umur yang panjang, berikan kebahagiaan. Tapi Allah nediraken pinten-pinten perkawis dateng makhlukipun. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ingkang saklajengipun pun tandane sekawan. Mila monggo nanti kita cari apakah kita sudah termasuk orang-orang yang bertobat betul kepada Allah. Karena tadi walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ingkang saklajengipun dengan apa kita bertobat kepada Allah. Mboten namung meninggalkan apa yang telah kita lakukan. Tidak hanya hal-hal yang buruk, tapi Nabi bersabda, alaikum bila ilaha illallah wal istighfar. Hai manusia, kulinakno ing antarane kowe kabeh, senengo kowe kabeh nglafalake kalimah la ilaha illallah. Astaghfirullah. Dua kalimat menika ya Allah luar biasa. Kenapa luar biasa? Kenapa luar biasa? Karena iblis niku Bu, iblis niku nek arep nggoncangake menungso. Menungso niku Bu, nek arep diglempangake setan gampang mawon. Iblis menika pernah ngomong, aku hancurkan manusia bidzunubi wal ma'asi. Menungso kowe dirusak dening iblis, dibujuk-bujuki supaya dheweke seneng nglakoni dosa. Lakoni dosa ki ra krasa pinuk, Pak, pinuk. Kenapa? Kenapa berzina itu haram? Ah, ngoten niku. Nang apa? Dosa ki sebab pinuk. Ahlatun nas bidzunubi wal ma'asi. Itu kata iblis. Aku hancurkan manusia dengan dia senang berbuat dosa. Jajal wong wedok ki nek ngrumpi sejam ki ora krasa. Nek ngaji kuwi ya Allah, gek 10 menit ki wis ngantuk. Apa meneh nek deres Pak teng griya nika dhewean ya Allah, ujug-ujuge kok wis lurus kabeh. Ning nek ngresani sinetron sing disenengi ya sak jam ke iklan meneh ya ora ngantuk.
Aku hancurkan manusia dengan perbuatan dosa wal ma'asi. Tidak hanya dosa, gawe maksiat. Niku Bu, maksiat. Ini tak kandhani sampean wis krungu. Sebab seneng nek cacate wong liya yo dikrungoni wong sak RT kabeh. Padahal yang mambu itu tetap mambu. Kita tidak ikut menyiarkan. Ya Allah itu tidak tidur Ibu. Kenapa dhewe kok ya semangarak njaluk, dosane wong kok ya arak nyem. Istilahnya nyempil kok ya melu nyiarake lho. Kenapa suka bermaksiat? Kenapa seneng berbuat dosa? Mula iblis ngerti. Wa ahlakuni la ilaha illallah wal istighfar. Lah menungso kowe menghancurkan iblis dengan sak dalan-dalan niki lesane monggo kita saya tua saya temungkul ora usah sak dalan-dalan ngapalke nyanyi wong ya wis ora ikut audisi. Tapi monggo sak dalan-dalan menika kapan saja ketika kita qiyamau wa qu'udaw wa ala junubihim. Ini adalah waktunya kita bertobat. Waktunya kita zakarullah. Sak dalan-dalan. Napa teng mriki astagfirullahaladzim. Itu lebih manfaat Ibu, lebih dijaga. Subhanallah, Masya Allah, la ilaha illallah. Paling cendek sekalipun Allah. Inilah yang harus senantiasa kita lafalkan. Menikalah ingkang kedah tansah kita keluarkan saking lisan kita. Ingkang medal saking hati ingkang amanu. Hati yang amanu mesti akan dipun tindak lanjuti dengan wa'amila sholihan. Buktikan dengan tindak lampah. Wah jan simbah ke saiki saya sergep ngaji. Saya sergep jamaah. Saya sergep deres. Amilah sholihan. Saya watawasau bil haqqi. Wah biyen jan dirine ra karu-karuan. Saiki ki jan sumeh banget. Niku amilah sholihan. Amal kebajikan. Biyen ki lho ora gelem ketitil sithik ipiah, tapi saiki lomane ora karu-karuan. Amin ya rabbal alamin. Mila para rawuh, mekaten kata iblis, manusia menghancurkan aku dengan menapa? Berbuat senantiasa nindakaken menapa? Lesanipun menika tansah ewet dhateng Gusti Allah. Mula keploki ae iblis ora kongah. Lah falamma ra'aitu dzalika. Iblis ngomong lagi, aku ngerti. Menungso rumangsane ngono wis oleh ngapurane Gusti Allah. Iblis ijeh ndih senjata meneh. Maka aku buka manusia dengan memperturutkan hawa nafsunya. Wahum yahsadunan annahum muhtadun. Mereka menyangka dia mendapatkan petunjuk Allah. Padahal dheweke kuwe menuruti hawa nafsu. Mila para rawuh, monggo bertobat menika kedah dipun ikuti dengan amal soleh. Kemauan-kemauan jahat kita, hawa-hawa kita, nafsu awon kita kedah tutup
kedah kita aling-alingi, kedah kita sedaya nyuwun perlindungan dumateng Gusti Allah. Perlindungannya pripun? Allahumma inni a'udzubika min munkaratil akhlak wal a'mal wal ahwah. Ya Allah ya Tuhan, kula berlindung dhateng panjenengan Gusti saking keburukan akhlak, keburukan lampah, lan keburukan hawa nafsu. Ibu-ibu lan para bapak, nyuwunlah, mohonlah kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika min munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa. Satu, nyuwun perlindungan kepada Allah dari kemungkaran atau keburukan akhlak, keburukan amal atau perbuatan, keburukan hawa nafsu. Mbok wis tuwa ke yo nrimo. Jangkae ke lho, aja dhuwur-dhuwur, nrimo ing pandum sak kadar kemampu. Sebab setan itu membuka hawa keinginan. Wah, awang dek sing enom ya iso, apalagi saya sing tua kan wis senior. Kudu mau gini. Ya Allah, cara-carane ya Mbak niki lak wis mambu lemah to Bu. Wis mambu lemah. Istilahnya piantun kakung pun asar. Nek wis asar ke meh maghrib. Golek napa malih. Nek boten wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Orang-orang yang berdiri, yang munajat, yang duduk, yang terbaring, namung menggalihaken kebesaran ciptaan Allah, anggen nitahaken langit lan bumi saisine, lajeng piyambak sama ngrumangsani kabeh nang makhluk nang alam donya dititahake niki boten nonton ingkang sia-sia. Mula ngresani keburukan ya pancen donya ke apik Allah. Lah ngoten Bu, pun boten neka-neka sebab nafsune niki betul-betul dipun bentengi. Amin. Allahumma amin. Akhiripun para rawuh, akhiripun penghujung ternyata entek resik persis jam 8 sampai jam 9. Wong lak kelong 10 menit damel kita berzikir, dalam kita bertadabbur Al-Qur'an sampun dumugi Al-Buruj ayat 1 sampai dengan 5 kalau mau, mulai ingkang terakhir malazimal istighfar ja'alallahu ta'ala min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Al-hadis. Monggo para rawuh, inilah keutamaan tiang-tiang ingkang bertobat. Mula Kanjeng Nabi ngendikaaken man sapa wonge lazimal istighfar. Kok kersa ndawamaken, kersa ngulinakaken. Nek piyambak kon apal Yasin nggih abot banget. Basan Bu Ida ingkang 3 dosa juz nggih mpun apal cepet kapundhut. Ya Allah Gusti, kula kerang ngapalke Yasin, ngarep apal mburi lali. Tengah apal ngarep lali. Masya Allah menungso
Tapi kita yakin husnudzon datang Gusti Allah. Gusti Allah menika Maha Pangapura. Dosa kita ugi badhe pinaringan ngapura sepira akeh dosa. Tapi monggo kita dawamaken, kita kulinakno ngucapaken istighfar. Baik ingkang pendek maupun sayyidul istighfar, ingkang la ilaha illa anta ngantos dumugi ila akhir. Sing paling pendek astagfirullah. Ya Allah ya Tuhan, ampuni dosa. Paling pendek astagfirullahaladzim. Janjine Kanjeng Nabi min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Yang pertama, Allah akan memberikan solusi apapun keadaan, dhiqin makhraja. Apapun ibu permasalahan kehidupan manusia badhe dipun udari dening Allah. Masalah keluarga, masalah suami, masalah tetangga, masalah ekonomi, gondelanlah kepada Allah. Kulinakno istighfar, Allah akan memberikan solusi. Yakin. Angger diikuti dengan wa amila sholihan. Bentuknya sholihan ini termasuk ikhtiar. Aja mung nenuwun tok lebare ora ikhtiar. Ayo padha ae ora kacek. Hanya nyuwun saja tapi tidak ikhtiar. Mana mungkin Allah mengabulkan. Yang kedua, wa min kulli hammin faraja. Kesusahan itu Allah akan memberikan kebahagiaan. Kita sudah yakin di balik susah mesti ada bahagia. Yang ketiga, warzaqahu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberikan rizki. Ternyata mungkin dulu bapak ketika masih dinas ketakutan, wah ya besok nek kurnake garek sakmene gek ya ning gaji pokok totok, tapi ternyata tidak pernah kita tidak makan. Jangan takut karena Allah menciptakan makhluk menyediakan rezekinya. Cuma manusia saja merasa cukup atau hanyalah kurang wae amben dino. Sebab tergantung menung saleh. Insya Allah kita akan diberikan rizki. Itulah keutamaan orang-orang yang bertobat. Dan insya Allah tiang-tiang ingkang bertobat baca surat Ali Imran ayat 136. Ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar wa ni'ma ajrul amilin. Shadaqallahul adzim. Mudah-mudahan kita sekalian digolongkan ahli surga. Allahumma digolongkan orang-orang yang mendapatkan maghfirahipun Gusti Allah. Allahumma digolongkan orang-orang yang suka bertobat. Amin. Allahumma liridha illahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li ijabatil mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin. Wasallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajma'in.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha min aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rzuqna as-sa'adah warzuqna al-qana'ah warzuqna al-istiqamah. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma yassir umurana umurad dunya wal akhirah. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Akhirul kalam, nasrun minallah wa fathun qarib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.